Kanapa jadi disuruh kita ini makanan ini nang halal, kada nang haram dan subhat? Bahwasanya yang makan akan makanan yang haram dan yang subhat itu tiada diberi petunjuk akan dia kepada ibadat. Nah, ngalih baibadat. Kanapa? Karena tamakan nang haram dan subhat. Jadi mun kita tuh ada kaina kulir baibadat, ngalih banar baibadat, ada tuh tamakan nang haram atau nang subhat. Nah, maka bila kaya itu banyak-banyaklah istighfar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tatkala ibadah kita tuh nah asa kulir, barat, ya kah? Maka banyak-banyaklah minta ampun lawan Allah Ta'ala, karena kita di situ ada tamakan nang haram. Nah, itu tandanya. Apabila kita baibadat, basalawat, bazikir, baca Yasin, iya kah? Kulir. Karena tiada patut bagi mengerjakan ibadat itu melainkan yang suci daripada kotoran. Nah, jadi kita ni untung banar lamun kita tuh sudah katuju ada zikir, katuju sudah basalawat, ya, katuju sudah baibadat, itu untung banar sudah. Kada barataan urang dibari. Nah, dan tanda pamakan kita itu halal. Nah, amun urang tuh kita kada kawa pang lih mambandingakan lawan urang tuh. Inya lain pamakan jua, pamakan lain-lain. Mambaca salawat tuh 1000, 1000 kebanyakan. 100, iya kah? 100 tuh ya ngalih banar. Ngalih banar membaca sakuliling tasbih itu nah, ngalih banar, ya kah? Kanapa? Pamakan ada nang haram. Nah, itu. Jadi mun handak kita ini rajin baibadat, nyaman baibadat, manis baibadat, dan apalagi sampai merasakan manis baibadat, umpamanya nih kita, ya kalau bangun misalnya nih, ya kah, balum azan urang mangaji asa manyasal sudah, ya kah? Itu tanda kita itu, napa ngarannya, hati itu barasih, tanda pamakan bagus. Cuma mun pukul 8 hanyar bangun kadada manyasal-nyasal, itu hati-hati, gelap hati sudah itu. Nah, pukul 8 sudah kadada manyasal-nyasal. Ih, halah ja pukul 8 alah sudah. Kan? Ai napa jar nini, duha bakunut. Nah, duha bakunut sakalinya mah anu. Mangada sakalinya. Mangada sakalinya. Nah, itu kanapa jadi ditangati, karena kita apabila tamakan makanan nang haram itu, lalu kita itu kada merasakan kelezatan, nah, gitu. Kelezatan, kenyamanan baibadat. Anu, sambahyang tu asa galisah. Nah, padahal imam ni tarawih sudah ancap sudah, mati lambat banar imam ni jahan. Hai, padahal sudah ancap sudah jar imam, caka aku nih maancapi pulang, pulang nih bisa gigi palsuku pacul. Han. Tapi inya han tadi inya asa lawas jarnya. Han. Nah, itu kanapa jadi ditangati kita itu, napa ngarannya? Makan makanan nang haram, karena ibadat kita ini ngalih kena, kada mendapatakan nyamannya ibadat, nyamannya, napa ngarannya, baamal ibadat nang sampai kita itu mendapatkan nang ngarannya kelezatan, kelezatan daripada ibadah. Nomor tiga, daripada kanapa kita ditangati makan nang haram dan subhat, bahwasanya yang makan makanan yang haram dan subhat itu ditegah akan dia daripada mengerjakan kebajikan, dan jika mengerjakan kebajikan ia akan dia niscaya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar urang bahari, luas ruang burit, tapi makanan masih haram, kada ditarima. Nah, jadi penting kita ini, napa ngarannya, makanan ini halal, jangan sampai haram atau subhat. Talabul halal faridatun ba'dal faridah. Nah, manuntut harta nang halal ini hukumnya fardu sesudah kita manggawi nang fardu-fardu. Nah, jadi itu nang ketiga. Karena pabila kita makan nang haram, nang subhat, ya kah, amal ibadat kita kada diterima. Walaupun inya misalnya baibadat tuh, Mulai siang ka malam, malam ka siang. Cuma misalnya harta itu daripada harta nang haram, kada ditarima amal ibadat. Nah, tuhuk baibadat. Makanya ada kalau hadis ujar Nabi itulah, berapa banyak daripada yang sembahyang malam, tiada ada baginya daripada sembahyangnya melainkan berjaga. Nah, dan berapa banyak daripada orang nang puasa, tiada ada baginya daripada puasanya melainkan lapar dan dahaga. Kanapa? Makanan nang haram. Nah, jadi perlu kita nih sudah baibadat, alhamdulillah. Nah, lalu diperhatikan lagi kita ini, makanan kita nih asalnya dari mana. Makanya sudah kita ketahui jua dan sudah kita bahas, ya kah? Tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ridho lawan kita, ditakdirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kita ini mendapatkan rezeki nang halal. Dan tanda Allah Ta'ala murka lawan kita, tandanya sarik lawan kita, walaupun kita banyak ibadat, tapi Allah sarik lawan kita. Kenapa? Makanan nang haram dan subhat. Mungkin nang haram kita mungkin tahu aja, nang kebanyakan masih itu kita nang subhat nih nah, ya kah? Nang tabanyak tagawi itu nang tasubhat nih, banar tamakan nang subhat antara halal dan haram. Makanya kita tuh jalan tadi harus bujur-bujur mencari, ya kah, nang bujur-bujur halal. Nah, itu di antara derajat harta nang halal tuh lah. Nang pertama itu harta ghanimah. Itu derajat nang paling tinggi, amun kada salah hilap tuh lah. Harta ghanimah. Ini pabila kita makan ini baibadatnya, beh, lancar banar. Semangat banar. Cuma kadada pang harta ghanimah. Apa garang harta ghanimah itu? Harta rampasan perang. Nah, makanya kenapa para sahabat itu ibadatnya luar biasa? Karena makanannya, hartanya daripada harta rampasan berperang. Ini harta ini lakas banar membuka hijab kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ujar urang bahari itu, ujar urang bahari, pabila aku nih sakajap haja kada maingatakan Allah Ta'ala, maka aku kafir. Han. Kanapa? Karena urang ingat tarus lawan Allah Ta'ala. Itu tingkatan yang paling tinggi, harta ghanimah, harta rampasan perang. Di kita makan, maka harta nang ghanimah tadi mujarab banar, ya kah? Untuk kita itu rajin baibadat, rajin apa ngarannya baca Quran. Makanya kada mustahil ada urang nang sehari samalaman tuh sekali hatam. Ada, bahkan ada nang malam sahatam, iya kah? Malam sahatam, siang sahatam. Kanapa? Makanan nang halal. Nah, jangan bingung kita. Mun kita mikirakan ke mana waktunya? Kada kawa memikirakan kita. Inya makanan urang lain. Makanan hayam lawan makanan musang lain. Iya kah? Makanan hayam tuh makan lain kah? Nah, jadi makan makanan ini luar biasa perlunya. Derajat nang kedua ini nah adalah harta buruan. Harta buruan, nah, memanah kan misalnya. Tak di hutan. Jangan memanah sapi urang. Ih, sapi urang dipanah itu udah haram ngarannya. Ya lah, bisi sapi urang, bisi kambing urang dipanah aja supaya halal bujur. Lain halalnya tuh teh. Ini di mana hutan mana kan misalnya ada sapi kah, pilanduk kah, burung kah misalnya, ya kah. Lalu nah dikekerai nih. Timbaknya ada, antu bab fikih kena kaya apa cara menimbaknya supaya jadi halal. Nah, apabila kita makan ini, beribadat semangatnya ini luar biasa. Semangatnya tuh nah istilahnya tuntung membaca Yasin, tuntung membaca Quran, membaca salawat pulang, tuntung membaca salawat, istighfar pulang. Pokoknya ibadah tuh bersambung terus. Ada kita nih, nah, membaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Baca Yasin, taguring. Turja'un ja. Sudah tuntung ja. Iya kalo, kadada lalu handak semangat tak. Nah, nang terakhir yaitu harta nang biasa, harta halal nang biasa, nang kaya kita makan nih. Itu derajat nang paling terakhir, nang paling rendah. Nah, itu di antara derajat harta halal nang apa ngarannya, nang maulah kita napa istilahnya rajin baibadat, rajin napa ngarannya baamal. Nah, itu di antara napa ngarannya, di antara tadi kanapa ditangati kita itu memakan makanan nang haram dan nang subhat. Tiga tadi ya kalo. Nah,